Entute vek un GBC Day chibai. Tuni GBC Day ahih toh kiton in a, GBC tanchin saulou leh Pathian thu i kum ding ua, Toupa'n a tuni tan a hon pia GBC Day te zang thei, ngeina dan in a zang thei kei mahleh hang, screen tungtawn a en thei, a thute ngaikhe thei a i om ziakin a Toupa min i phat masa hi. I GBC, Grace Bible College i chih hi EBC kum simkhawmpi a 32na, January ni 13 leh 19, 1981 in dinkhiak ding chi'n a pomkimna heutu masate'n ana nei ua. Huchi'n a July ni 4, 1981, sun dak 11 in a Board of Directors makaih malakna in a GBC honkhiakna Reverend Lalngaisang in a Dorcas Hall ah ana nei ahi. Tuni GBC a dinkhiak toh kiton in a, a kum 39na ahi a. Tuni tan in GBC ah mi tampi takin ana zoukhe ta ua, amaute ahihleh missionary bang, ahihkeileh pastor bang, Pathian gam nasem in a mun tuamtuam ah a om ta uhi. Hiai GBC, Grace Bible College ah Diploma of Theology, Bachelor of Theology, Master of Divinity leh Ministerial Training Course te a sin theih hi ahi. Thumtute, huai ban a petute ziakin a tuni tan GBC khawl lou in a paitou zom thei zel ahi. Marka bung 16 chang 15, Jesu Khrist in a nungzui 11te kiangah, khovel tengteng ah pai unla, thilsiam tengteng kiangah tanchin hoih hilh un, a chi a. Hiai thu pansan in a, Pathian thu saulou kikum suk leh uthuai sa a. Hiai a i Laisiangthou in a thilsiam tengteng chi hon gen a. Hiai thilsiam tengteng a chihna gen tampi tak a nei a. Hiai in mihingte vuak gen khalou a, van leh lei leh a sung a thil om tengteng gen kha vek ahihdan hi chiang takin a i mu thei ahi. Huchi ahihleh thilsiam tengteng, van leh lei leh a sung a thil om tengteng, sing leh loute, ahihkeileh suangte, suangpite, ahihkeileh thil dang tengteng, ganhingte hitaleh huaite tengteng kiang leh pai a tanchin hoih hilh ding ahi diam, chih hi dotna thupi tak khat hi ahi. Himahleh i Laisiangthou in a gen tuh thilsiam tengteng, mihingte vuak a uap kei a. Thilsiam tengteng, ganhingte, huai ban a sing leh loute leh uap kha vek ahih ziakin a, huai in a gen tuh genkhiak kia hilou, paukhiak kia hilou a, i omdan, i gamtatdan a leng i lahkhiak hon gen ahi. Jesu Khrist in a nungzuite kiangah, genkhia unla, lakkhia unla, semkhia unla, na omdan uah, na mi gitna uh, ahihkeileh na tatdan uah, kembit tu muanhuai hi gige unla, na omdan khempeuh uh tanchin hoih puangzakna ding hi hen, chi. Huai tuh gingtute hingsan leh gingtute om ding dan ahi. I genkhiak kia hilou a, i sepkhiak, i bawlkhiak. Jesu Khrist in huai ahih ziakin a thilsiam tengteng kiangah ana chi ahi. Mathai bung 5 chang 13 a kipat 15 kal i et leh, lei chi hon gen a, khovel vak hon gen a, tangtung a khawm hon gen a. Lei chi na hi uh, khovel vak na hi uh, tangtung a khawm na hi uh, huai tengteng bang gen ahi chih leh, gingtute hon genna ahi. Chi chih hi thil poimoh tak khat ahi a. Thil se theilou ding, a koihna ding leh kizang thei a. Huai kia leng hilou in a, thukhun lui hun lai in a, Judate'n a chi a zat dan uh tampi tak a nei ua. Huaite lak a khat ahihleh, lemna bawlna ding ana zang ua. Chihtakna, loyalty, khat leh khat kikal a ginomna ding a chi ana zang ua. Thukhun khat leh khat kal a bawl chiang un a chi in a thukhun ana bawl ua. Huai tuh ginomna, chihtakna a ensak ahi. Huai tan kia hilou in a, a vakkhiak, a pawtkhiak chiang un a chi a kawng uah a vom ua. Huai tuh bang ding a zang ua i chih chiangin, gamlak a pawtkhiakna uah, khokeu mun a a om khak chiang un a, nisa in salh nak lou ding, a vunte uh, ahihkeileh a chite uh segawp, huaite venbitna ding a chi a zang zel uhi. A kawng a vom gige uhi, huailou a vak hilou uhi. Huaiziakin Jesu Khrist in huai thei chiang lua ahihmanin, chi, lei chi na hi uh, khovel vak na hi uh, tangtung a khawm na hi uh, lei chi na hi uh, i lei chi bang tanchin hoih. Tanchin hoih i kawng a vom a, i paina lam teng a tanchin hoih pua dia Jesu Khrist in hon sinsak hi ve. Leichi hihna huai ahi. I chi hihna huai ahi. Tanchin hoih ahi paina lam teng a i puak di. Lemna bawl ding kuate gingtute, midangte it ding kuate gingtute, melmate it ding kuate gingtute, huai tengteng i leichi hihna ahi. Bishop Philibius in Egyptian te'n a ISIS helpawlte air strike a va bawl ua, huchih lai in a aman hiai Egyptian military te a mohpaih ahi. Hiai mipa ahihleh, hiai bishop pa ahihleh, amah kinaihpih mahmah mi nga, hiai ISIS te'n a that khin ta uhi. Aman jihad te ka it chi. Jesu Khrist in a melmate it ding, midangte it ding chih hon sinsak ahihmanin, hiaite kei ka melma ahi a, himahleh ka melmate ken ka it chi. A melma thattute aman it ahi. A melma thattute, a melmate a it a, a thattute aman a mohpaih. Khovel vak na hi uh. Mial laka vak kichi a poimoh mahmah. Mial salvaktu vak ahi a, huai vakna neite kuate ahia chih leh gingtute i hi. Huai i vakna pen midangte muh a i tansak ding, i vakna pen mite'n a muh di uh, huai tungtawn a mi'n Khrist a muh di uh, tanchin hoih a zak di uh, a muh di uh, huai i mohpuak ahi. Ephesate bung 5 chang 9, vakgah tuh hoihna, diktatna leh thutak tengteng ahi, a chi a. Vakgah i hihna huai ahi, i hoihna i lakkhiak ding, i diktatna i lakkhiak ding, i thutakna i lakkhiak ding, huaite i salvak di, huaite tungtawn a khovel i salvak di, huaite tungtawn a thilsiam dangte i salvak di, huaite tungtawn a i mihinpihte i salvak di, huai khovel vak i hihna ahi, huai gingtute hihna ahi. Huai banah, tangtung a kho om chih hon gen a. Jesu Khrist in a hiai a gen lai in a, Judate'n tangtung a kho om chih hon a gen in a, Jerusalem a sa ua. Himahleh hiai tangtung a kho om a gen pen Jerusalem hilou in a, gingtute a genna hi. Gingtute nou tangtung a kho om bang na hi uh. Tangtung a kho om kichi, mite'n a mu baih ua. Huai banah amaute'n leng a nuai a omte a mu baih ua. Mite a dingin a panpihtu na nasep dingin leng a baih lam a. Huai banah mite'n leng amau a thei baih uh. Huaiziakin a gingtute tangtung a kho om na hi ua. Mite panpihtu ding na hi ua. Huai banah mite etton ding na hi ua hi chi. Gingtute hihna huai ahi. Tangtung a kho om Jerusalem hilou ahi. Tangtung a kho om gingtute i hi. I hihna i theih ngai ahi. Huaite i hihna ahi a. Huai tengteng toh khovel salvak di. Huai tengteng toh tanchin hoih puangzak di. Huai tengteng i hihna. Thilsiam tengteng kiang a pai a tanchin hoih gen ding huai i hihna ahi. Ephesate bung 4 chang 11 a kipat 12 ah. Huan khenkhatte sawltak hi dingin, khenkhatte zawlnei hi dingin, khenkhatte tanchin hoih gen dingin, khenkhatte pastor hi dingin, khenkhatte sinsaktu dingin a pia hi. Hiai mi siangthoute thopna ding, nasepna sepna ding, Khrist pumpi lamtouhna dingin a chi a. Hiai tuh gingtute nasep dingte hon genna ahi. Khenkhatte pastor hi ding, khenkhatte kembittu, khenkhatte sawltak, khenkhatte zawlnei, khenkhatte sinsaktu hi dingin mohpuakna a pia i Laisiangthou in a chi. Tuni'n a unaute, Pathian in kei a zat ding a, a van zat ding a, hun bit a nasem ding a hon sam ahi chih na theih chiang leh nial het ken la, zui mai in. Hileleng Pathian sapna leng zalou. Pathian in kei hun bit a nasem ding a hon sam ahi chih leng thei chiang lou pi'n a, amah na sep tum tuan ken. Hun bit in na sep tum ken. Buai ding na hi. Pathian sapna zalou pi'n Laisiangthou va zil se dai. Pathian sapna thei chiang lou pi'n Laisiangthou va zil dai. Pathian in mi huai dia a sap om a. Huai banah lakkhetu ding a a sap om a. Nasepna tuamtuam a sem kawm a lakkhe ding a a sap om a. Hun bit a nasem ding a a sap om ahi. Huaiziakin a tuni a unaute i dinmun thei a, huai tungtawn a Pathian na sem dia Toupa'n hon deih ahi. Huaiziakin a sapna taktak tang hi a i kitheih leh i nial kei dia, i zui dia. Hileng sapna tang lou pi'n a va sem sawm dan hi. Sapna tangte leh a semte subuai ve. Midangte pi khial thei hi. Himahleh i theih dia hoih ka sak tuh, gingtu tengteng a ding a i nasep ding tuh tanchin hoih puangzak, lahkhiak, sepkhiak, bawlkhiak, genkhiak. huai tengteng i mohpuak ahi, chih a thakin thei leh uthuai ka sa hi. Nungzuite, huai ban a sawltakte'n hiai tanchinhoih ana taipih ua, a tawp tan dong ana taipih ua. Nungzui, Jesu Khrist nungzui Peter, huai ban a sawltak Paulte'n hiai tanchinhoih meikuang ana len ua, a tawp tan dong ana taipih ua. Kidouna hoih ana dou khin ta ua, a tawp tan dong taipihna, a dam sung teng uh hiai tanchinhoih na na semin, a sih tan dong uh hiai tanchinhoih na na semin a, sih leng a sihpih uhi. AD 66 in Rome ah kumpi Nero in a that ta a, Paul gawltan in a om a, Peter ahihleh bungbutun in a om ahi. Amaute tanchinhoih din a hing ua, tanchinhoih na sem ua, tanchinhoih ziakin a si uhi. Tuhun ei hun ahi a, i taipih ding, i let ding, sihna ding om leh leng i sihpih ding, i puangzak ding, i genkhiak ding, ei mohpuak hita hi. Gingtu masate'n huai taipih khin ta uhi. Tu ei hun ahi a, i taipih ding i mohpuak ahi. Huai kia leng hilou in nungzui tampi tak suang a denglup leng a om ua. Khenkhatte gawltan in a om ua. Khenkhatte zep leh soisak in a om ua. Hiai tanchinhoih a hinpih ua, a sihpih ta uh. Hiai khovel a hinsan huai ahi a, tanchinhoih hinpih ding, genkhiak ding, puangkhiak ding, sihpih ding. Huai tuh gingtute hinsan, hiai leitung a i damsan hi ahi. Tanchinhoih thilsiam tengteng kiang a lahkhiak, genkhiak i mohpuak ahi. Huai na sem dia Toupa'n hon deih ahi. Tuin a entute, hiai tanchinhoih hilhtu, puangzaktu, hinpihtu, sihpih ngam dingin Toupa'n i tan chiat ah vual hon zawl ta hen.